Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Iti daytoy agundaway, intay ituloy ti may kadwa apaset ti padas ni pagayam tayo nga Eric. Iti umuna apaset, intay na amuan anagayat ni Eric iti may sa abalasang, adi na pay na amamo. Idi naadaan daytoy iti gundaway tapno maamamo na ti babae, dinan pinaluspusan pay kat nagkadwada nga rod iti may sa boarding house, no sa dino kat common ti banyo ken kusina. Dito'y daan nagsininged, aging gaan na bukal ti ayan ayat da. Inaram ni Eric ni Kate, nagayan ayat da iti lasod ti tallo atawan. Kabayatan ti panagadal ni Kate ken panagtrabaho met ni Eric. Napintas minunaan nayas ti nagbalin a relasyon da, aging gaadimteng ti graduation ni Kate. Nagpakada ti balasang agawid pay laang iji La Union, angam daksanggasat ta saanan a nagsublipay. Malaksid iti dayta, pinutad na pay amin a komunikasyon da ka ni Eric. Inkarigatan ni Eric nga inaklon tigasat da. Ingaad na tinagadal kat nagturpos. Aging gaan nagabroad. Idinagawid dito'y Pilipinas, di na ninamnama ti panagsabat manan ti dalanda ka ni Kate. Makapagsarita da nga ta kat masungbatan ni Kate dagiti saludsod ni Eric. Hintay nga ro dandanggan ti may kadwa paset ti padas, ngayon patulod ni pagayam tayo nga Eric. Opo, kimarkaro mo ti kinagwapo maun. Dandani di ka na ilasin na, Eric. Ha? Ay, agtal na kay Manong Daryo. Di ka madanagan. Uray di mo ibagati kasta. Adda nga adda ti pasalubong mo kanyak. Ay, dahi taman di pasalubong agpaisaw. Atoy. Talo at t-shirt. Ken, 5 kalugong. Nagadon. Una, imbag lang nga pagsinsin nublatan. Nukas dya mapan kagtrabaho. Ay na, agaman ako na, Eric. Sapay kumatad adupay a blessings ti sumangbay ka, ha? Awanan niya man naman ng Daryo. Aywan kayam. Di mat nang rugin ti panagbenga. Intayo man mat pumasyari decision road. Ay, oo na. Adong manid dagiti tagilahu ijay. Ado ti magatgatang. Nudyak agbiddaut. Inton o may alawa sa ti Session Road in Blom. Mapantay to man nga road agpasyar inton bigat. Ito'y tirigat na. Nagado ti tao. Ado ti bisita no kastoy a panagbenga. Ay, saksak di tao. Saksak di ta. Uwan nga rod. Ado nga agpaiso ti tao. Umay ka man ang Daryo. Iti day dya banda ti pagkwiston ta. Kaslasan unay nga ado ti tao ijay. Uwan nga agpaiso ah. Ay, mapantay jay. Ay, umuna ka ta sumaruno ah. Mabit lang. Apay lang. Apay Eric. Kasla, Eric. kasla ni kay tinakita ka magmag na iti bangir. At tantumot nagbalasin, iso analingdan. Iso adya akong nakita no sa dino tinagturuan na. Ay, sus. Iti kastoy akin na ado ti tao. Nikit pa lang, mati ko naman nakita. Diyak mabalintag bidot manong. Talaga ni kay tinakita. Promise. Suot-suot na pa lang tintad kong escarp kan kwa na. Ang mga nukay ingas na lang, mat, Eric. Itagaagpirok iti pangananta. Tanay, mapisina kaon. Umay ka na. Si Mangput kagaya man, Eric. Uwan, madam. Hindi pa'y napanalawas. Si Kamat, madam kala, madam kanyak. Di mat kinunak nga awagan naklatan iti
Auntie, Ha? manipod idinaamwak nga agayan ayat kayon kini Kate. Saan ka nasabsabali kanyak, Eric? Auntie? Naka-move on ka mat siguro, Barok. 5 atawan matan tinapalabas, manipod nagsina kayo. Kinap... Na kayo. Kinapod nun, auntie. Ado dagiti sa lunsod ko. No kumatada pa nga lahak iti cellphone number na. Uno Facebook account na. Alaak. Ngamin, kaya't ko makasarita ni Kate. Nudyak agbidot, nagawid mat ni Kate idinapan alawas. Kat nagdiretso tito'y bagyo. No kasta. Iso nga rod at talaga tinakitak iti kalman iti Decision Road. Mabali na kasta. Ti amo kat iti paborito yu a restaurant ti kanayon na papapanan no kasya nga umay dito'y bagyo. Anya? Kinapudno na, ni Kate ti akin nakam iti panangisuggest ko iti panagadal mo. Isumat lang tinanggastos iti panagadal mo. Anya? Day tatipod no, Eric. Kasta ti kinapatag mo kan kwa na. Itayak pala dito'y. Agtalo oras ko paikit din. Ay, nakado akon iti nakapiabara ko. Gamawan samot mawaray ko. Waray ko. Pagkasayat. Inapagpag na pag na ditarwar. Agkita akman iti kumporme amagatang. Sakto manan agsubli dito inton madamdama. Oy, Eric. Oh, agorder ka lang, Manong Dario. Di kagdanag, tasyak ti makam mo. Tikunam umay tag-relax. Nakatutok ka mo iti cellphone mo. Ikaw Manong, birbiro ka nga ti Facebook account ni Kate. Nabiro kam. Awan nga rin, Manong. Panagkunak, saan mo at talaga mabiro kan ti tao nga aglimlemeng. Ha? Ada siguro dakil arason, no apay akilat-latan ti panagpukaw ni Kate. Agpaiso nagpakada, kinuna nang agsubli, nga saan ba't nagpakpakita? Pinutid na pa'y amin a komunikasyon niyo. Naku, parang something wrong Isus, kasla sa bahali mo nanti agtartara iti panunot mo, Manong Dario. Awan met. Uray siya ka mas dawak man. Maburbur tiyanak unay ka ni Kate. Nang runa itikas jay akin no natikit na. Pinanawan na ka. Sana nagparparik na apulos. Pinagadal na ka. Iti anya agapaw. Day tangarod kat. Adwa talaga ti saludsod ko. Iso amasapo lang makasaritak ni Kate. Wen angam ti parikot nga road no sa dino ti pangsapulam. Aginom taman kit di Manong. Kargaam ti basom, tag-cheers ta. Ay kawan na, day talagayam. Speaking words of wisdom, let it be. Nagimasan. Mayat ti lamiis na. Eric? Ha? Rona? Hala! Si kang agpaiso, Eric. Kumusta kan? Ay, kasto ya. Kas iti sigod, gwapo latta. Ah? Awan dwa-dwa. Talaga si ka ni Eric. Kat, kumusta kan? Adapin mintas ka. Ay sus, irugin manan ako nak Eric. Sigudan anapinta sa kanya. Ay, unmit kiti ha. Agam, ay, naimbag man ta nagranata dito ay. Ang mga no, mabalinti agsaludsod kon ka. Agam, agtuga ka ba? Kwa. Agmay may saka ka di, wenang adakat ma'am. Ay, kwa. Eric. Atan sa awag mo. Uwan nga rod. Mabit lang tasong batak ha. Hello? Hello, Rona. Umuna akon iti kotse. Ngam sumaruno ka matlaada ko sa.
Nakita ti pa nagsarita yu kini Eric. Pangaasim ta di mo ibagbagang agkadwata. Ha? Alarong markan, sakbay ama kadlaw. Ay, uwan. Sige, sige. Umaya kon. Ni, kasangsangpot mo pa ilang araw na. Ay, kwa. Uwan, Eric. Ang rumwarak mat lang adagos. Ada nga min emergency. Sige ha. Baliwan tanto lang ang tiagsarita. Bye! Tiimak, Eric. Pangasim, ibatampo. Pangasim, agsarita ta ko ma. Ura e pagbidlang. Di na kumamot parigada na kastoy. Awan ti amo ka nagbasulakan ka. Iso pangasim na kasarita nak. Agsarita tayo tinalapat. Di na kumamot iwasan na kastoy. Pangasim. Ibatam nga ro tiimak, katagtugaw ka. Nakababain, kitkitaan datan dagiti tao dito restaurant. Nagyaman na. Papayadi ka nagpakpakita. Kalpasan ti graduation mo. Kinapaya pinutad mo amin na communication tayo dinagamit ka. Apay. Amin nga account mo iti Facebook, kan Messenger. Nakukaw amin. Agraman cellphone number mo. Kanayon nga out of coverage. Apay. Anya launa tinagbasulakan ka. Ibagam ko mati makagapo. Saan adito iti pagsaritaan ta, Eric? Umuna akong arumwal. Oh, at iti number ko. Awagan na. Kat ibagak no sa dino ti pagsarakan ta. Di mat kayat mong agistorya ak idi may papan iti pamilya. Ha? Dayto yun ti inururay mo akanito. Itapay lang. Agkidawa kon iti pamakawan. Gaputaado dagiti saan ko ana ibagakan ka. Wan, pudno. Baknang ti pamilya ang nagtaudak. Mabigbigbig ti pamilya mi iti laon yun. Nakaadal da amin, nang runa iti side ti amak. Kaadwan kadakwada, kat doktor kan abogado. Kinamaestra lang ti kayat ko a kurso. Angam saan akayat ni Papa. Nababa ka nung amin dayta. Numaidilig ka dagiti kakasinsin ko a doktor kan abogado. Tiko, ti kayat na. Nurse, doktor wano abogado ti alaak. Kinasaritak ni Papa. Imbagakan kwa na ti anugot ko ang mga lay ti nursing. Nulakit di ta umanugot mat iti kayat ko. Aditoyak bagyong agadal. Imanugot da. Ngam iti may sa kondisyon. Mga laak itilong kalpasan ti graduation ko. Natungpal nga rin ti kayat da. Idi nagpakada akan ka nga agawin. Karabyan na day chay. Ket flight kon nga agpa-Amerika. Iti isasangpot ko itay. Impakalay sadak adagos iti Amerikano. Nga anak ti kumpadre da Papa. Nagpartak dagiti pasamak. Jak amuno apay ajak matan nakapagkadkad. Gapo iti da iti apasamak. Kinayat kon alipatan ti may papan kadata. Naawa na anak metan iti namnama nga agsabat pa iti dalanta. Inbilin ka nga rot kini Auntie Remy. Imbagakan ko na nga isuggest na kan ka ti panagadal mo. Uray vocational course lang. Siyak tinangipat patulod iti allowance. Ken nagbayad ka dagiti tuition mo. Isong ay parupang mat ita kanya, kasta ka di. Nga utang ko kan kati amin. Saan nga iti kasta, Eric?
No ammom la kumano kasanuak mat anasaktan iti kastoy anapasamak. No ammom la kumano kasanumat ti panagregregat ko iti. No ammom la no kasano ti ayat ko ang makaawin. Nagrikat, kan nagsakit, Eric. Saan la asika? Iso apakawanan ako ma. Dakkel ti basol ko kan ka. Banag nga inkarkarok itinumano atawan. Kat, kasanutan nga rudan ita. Mabalin ka di ngay sublita ti ayan ayat ta. Aging ka ita. Sikapay lang ti pitpitik to'y pusok. Sika lang ti babae nga inayat ko. Kate. Pakawanan nak, Eric. Nga madan sa baling agtagi ko iti pusok. Ay ayatam ka di. Wan, Anya. saan anarigat nga ayatan ni Blake? Kinapod nun. Adu dagiti ugali ang nagpadaan nyo. Nasingpat. Managayat. Naasikaso, kanjali. Iso ang nasursurok matlaang nga inayat. Uray jak kayat ididamo. Nalaing matlaang ako mantakan ag gitara. Anyan ti kastoy agasat ko. Di mo ay ayon ti bagim, Eric. Nataer ka. Malaksid iti dayta. Nasingpet ka pa'y. Amok nga adan tumatla ang masarakam a babae. Nga iso ti mangayat kan ka itinapod no. Kate. Among ka di Carl, Eric, timpanagan ko iti anak mi kiniblay. Anya. Juan, babaan kan ko na. Sila lagi pagtalatagan ka. Kat ulitak manan kagki daw iti pamakawan kan ka. Awanan ti mabalin ko. Anya nga rod. Kat adamatan agtagi ko ay ti pusom. Di ka mandanagan. Napakawan kan. Kanaklo nagtigasat ko. Barang itisan ngagbayag. Kat masarakak matan ti babae apara kanyak. Agyamanak, Eric. Kat pagyamanak unay ti pamatag nga impaay mo. Iti panawan nga daak iti sidong mo. Awan ang yaman na, Kate. Kaya't ko lang ay baga amin dagi Jay. Jay. Kat po no? Ngamin. Inayat kan impatag kay di ti kastaunay. Kat pagyamanak mati pamatag nga impahay mo. No pa'y nabayagan dahil di apasamak. Agtalay na tulat tati lagi piti puso. Ken panunot ko. No panpanunutek kasla imposible. Ti amok idikat kadagiti pelikula laang amabuybuya, dagiti kinaistrikto dagiti parents. Nang runa ti panangiasawa da kadagiti anak da, kadagiti anak ti kumpadre da. Nang runa ti ibagbagada, nga ti baknang ket paralaang kadagiti padada, abaknang metlaang. Ngampun no gayam amapaspasamak met iti pudpudno abiyag. Sangapulo atawan metten tinapalabas manipod daydi apasamak, ngem na lang to paylaeng iti lagip ko. Nang runa ita tatsyempo manan ti panagbeng nga ditoy bagyo. Isu ngamin ti pagaayat ni Kate apagpaspasyaran. Ijay session road idi ti kayat na apagtamtambayan mi. Kamaudyanan na nasungbatan matlaangan dagiti sa lodsod ko. Naragsakak para kinkwana.
Ngamin, amok ang naragsak matan ni Kate iti binukal na a pamilya. Nga oray aging gaita kat baruak pailaang. Iti agdama kat addaak dito'y Japan nga agtrab-trabaho. Daytoy mantipadas ko ajak 2 malipatan, kat agyaman ak unay iti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Eric. Ken ka pagayam, Eric. Daytoyan jay kunkunada a pinagtagpo pero hindi tinadhana. Adalat ta jay kunaan tayo nga sayang, ngamin saan kayo ang nagkatuluyan. At least naaddaan kayo iti kunada a closure, kat nasungbatan met dagiti saludsod mo. Naragsakan ni Kate iti sidong ti sabali, isong ag-move on kameten pagayam ko. Mamatiak a masarakam metlaang ti babae a kagasatam. Alakastan pagayam Eric, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengag. Iti dengag. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay luktan ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Andrea. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube, ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas ajak 2 malipatan, gapu iti saam nga inak linakam. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Agkasargaya man ni Rosemary, friend? Un nga rod, friend. Mapantayon tumot iti kasta. Masaksyan tayo mut ti panagmaymaysadan iti asawa na. Ay katwan ang asinon tungay ti kadwa ta amapan, friend. Nadamag mat siguro dagiti daddo mapay abadge tayo. Nalabit nga adun to ti mapandumar ay. Agkikita tayon to ijay. Wan matkit di ken may sa, sigurado nga iyawis dan iti kadwan. Wan. O, kasano? Dagasan naktung arodan ijay balay intan Sabado. Wan dagasan kanto taggid dan ta amapan iti ayanda Rosemary. Wan, friend. Agkita tantong arodan intan Sabado. Ni, agalas 12 matgaya man iti parbangon. Naglukot. Tsak matan napupuotan ti oras. Parbangon gaya man. Ay, naimasak matan ti nakiistorya. Kan nakisalsala. Ay, kasanwa akpaitan ang makaawid ngay. Sapay, naturugan da Rosemary. Manmano kami langan anabati dito'y salaan. Imunamat nga mina na nagawid ni Christy. Tinasayat. Mangkita iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Iti kasta, makaawid akon. Narigat mat, no agbigbigatak dito'y kasaran. Andrea, sa dinungan ti papanam. Abay, nauma ka din na makisala? Kwa Franklin, agawid akon. Ay sos, agawid ka iti kastoy nga oras?
Mangkitak iti motor a mabalin ko a pagpaytuludan. Awanin nabantikdan. No kahit mo, sumurot ka kanya. Agawid tayo di balay. Ijay ka na maturog, tasakan tumasapang hagawid indon bigat. Ha? Oh. Happy ka slanak lahat ka. Di kagdadag, taon da ka sa karamidagkan ka. Kwa, Franklin? Danag mo na ya. Among matamay sa kadagiti lalaki, akasisingpetan abats mo ida high school. Saan ka di? Uwan matkit di Di ka ka din agkagkag. Nala, umaykan. Sumurot kan kanyak. Di kagdanag. Tawan da kas nga ramidagkan ka. Narigat mo't no agawid kay tikas tinga oras. Ang mga no anyapay ti mapasamak di tadalan kan ka. Naputam ka di, asimangpat ni Franklin itay parbangon, lakay. Puan bakit? Kaslat damat kadwa na si Mangpan. Ay na talaga nga adda, lakay. Ne, asino ay? Ay, tsak ang buwa. Kasla babae mo't tinangag ko akasarsarita na. Ne. Asino ay dito babae? Ganawan mo't naramdaman ko na ubyan. Tinasaya at kasaritam to di anak ta, apaman amakariing Lauro. Sana mabali na basta giyawi diti babae, diti balay. No kasampola na tulagan tayon, ti panagkalay sana, aramidan tayon. Imay kami, nakayat miya tulagan tayon, ti panagkalay sa dagitan tayo, abalayan. Ha? Inyawi ti anak mi, ti anak mo. Iso na sinlang rodo sumbatan ti anak mi, non yaman ti napasama kadakwada. No siyakla ama isa, awan parikot iti day taabalayan. No pudno nga ada napasama kadakwada, ay katrabang nalaang agkalaysadan. Iso nga ron, nga ta kami ita dito ay abalayan. Iti kasta, mapagsasaritaan tayon, no kaano ti petya, ti kasar, dagitan nak tayo. Ang Franklin, amumat nga awan napasamak kadata saan ka di. Naturog akla ang ijabalayo. Kan may saan tamot ang nagkaida. Wen, amok da ita. Hangam saan nga ron amamati dagiti tatakil ko. Imposible ka no nga awan napasamak kadata. Nakababain ka no saan ka nga ikalaysa. Anyamatan, no amok lakas to iti mapasamak. Jakla ko man simursurot kan ka. Andiya? Timadi, sandak matan adinamag dananang kentatang ko. Imanugot damatlatan iti kayat dagiti dadakkel mo. Awan mo't kiti takas na. Balasan ka. Baruak man. Awan ko man. Awan pa'y mo't nobyo. Saan ka di? Awan mo't nobya. O di awan nga rin parikot. Okay, familia, Gacén, el partido tiene la cara. Ako ang magsala. Pagyamanan mi unay, tinatarayo, iti panagmaymay sa dagiti anak mi, ada Franklin ken ni Andrea. Ragragsakan tayo nga ron tayo aldaw, para ka dagiti anak tayo, anaglantip ti puso na. Oh. Welcome kayo amin dito inano mo o pagtangan mi. Nagitisan pa'y anangan, agdiritso kayo lang iti panganan. Ano, timakan kakabsat. At, agraragsak, kaya nagsasala tayo, kas panangrambak iti panagkalaysa, dagiti anak tayo. Congratulations! Masikog ka kunam, Andrea. Wan Franklin, iso apang nga asim tagnakam kamat kuman. Agbalbaliw kan. Ngamin, addanton anak ta. Husto ko man tikas ta pa naging inom mo. Nagsaya atin ngay. No addantan anak ta bakit? Agbiro ka kumamat nga rudan iti pagtrabahwam Iti kasta, addanto ipakan mo iti agbalin nga anak ta. Anay ko,
Apay nga agsipat ka nga, Franklin. Ayop ka. Di lang man mandamandara na kasta si Gandhi, ha? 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 Agtrabaho ako kaya ko tagtrabaho. Saan no saan? Nawatan! Lakay, aw-awiran pa'y man ni Bibi taglaba. Nagadung aminan timurang tayo. Masaduta. Paturugan pa isa kanto aglaba. Anya? Kasano apaturugat kat kaririing nalaang? O di oray pa makaturog malin sa kanto aglaba. Kaanon tupay nga'y, aldaw ton sayang tidarang tiinit. Imbis amamagaan adagos, dagiti ilabak, awanan Ay kat makaamu kamatan amang iremedyo. Basta masadutak nga gawawir. Rumarak. Ni, papanamanan Basta da papanak. Di mon amuan no sa dino. Sumangpetak tulat ta inton kay kayat ko. Kumusta kan, friend? Long time no siya. Ay, kas makita mo't, Christy. Abak ko pa yung tinaganak itipito iti kastoy nga itsura. Anya? Sika talaga, Andrea. Saan mo't? Sika laang timang ibagbaga iti kastay niya. Ang pwera ang friend. Anya nga min ayat tinapasamak. Apay akil na at ti panagkalay sayo kini Franklin. Diyak man amo, friend. Naklaatak matlaang. Kas lakimat ti kinapartak dagiti pasamak. Imatindarak laang mat iti kasar. Nakisala. Nakiturog iti balay da Franklin. Idi kwan, natulag mat ti kalay sami. Di mo ibaga a pinikot na ka ni Franklin, friend. Diyak amo, friend. Diyak amo talaga. Anyangay nga rod kat adaditan. Talaga siguro nga iso tigasat ko Ti may tulag iti lalaki at jakmat ay ayatan. Lukas na. Talaga adi mo ay ayatan ni Franklin, friend? Mamati ka man kan saan, friend. Talaga nga awan ayat amariknak para kan kuana. Pudno anadaan kami iti anak. Ngam pilpilitan naklang amakikaida kan kuana. Katno jak kayat. Tungpa kas kadadanog tilak amak. Anya? Day tatipod no, friend. Iso talaga maumuma akon. No jak lapang panunutan ti anak ko. Amangan no pinanaawa kun day ja Franklin. Oy, Andrea. Oy, Andrea. Anya ka di Franklin. Di ka man natagari. Amangan numalukag ni baby. Sapay nagrigat apaturugan. Saan ang malukog data? Kita mo no? Narunagana Nabartek ka manan. Saan mo na? Nakainom malabas Unay kamatan, Franklin. Talaga ka ding awanan pagbalbaliwam, ha? No sir muna na tumalangan, ha? Mana, tumal na ka nga rudan. Tamaturog akmatan. Sana. Parang sa akin nakway mo na. Sa akin maturog. Bakit? Anya? Anya ka din na yan. Umay ka man. Anya ka din, Franklin. Ang parbang ka kumamad. Abay, di mo kaya, ha? At talalaki man niya. Asilot talalaki. Ha? Imbagam! Anay ko, patamtimak, Franklin. Di mo masmasan. Masaksakit tanag. Pagno ka. Sino talalaki mo? Ha? Ibagam mo sino? Awan lalaki. Awan! Basulyo da ito'y anagbanagak, tatang. Basulyo. Noapay mat kami na basta imanugot kayo. Ngagkalay sa kami ide ko ni Franklin. Anya nga ita. Kitaan niyo man tika sa sad ko iti danana. Nakakaasiak. Siak. Ay, Andrea, nakaw. Malaksid asadot tinakyasawaak. Artag kan kumabil pa'y. Di nakam mo at tulungan ka dagiti trabahok iti unag tibalay. Naglaing pa'y nga agimon. Yak manam mo, anak ko.
Ipili ba ngamin ini ti ama ni Franklin nga dan napasabak ka na kayo. Kung paglalaan ka no, asong batan ti anak na. Iso nga impilit na ti panagkalay sa ayaw. Saan kami mutan na nakapagkagkay kininanang mo? Nang rona, kada kami ngaron ti babayan. Wana, ngam di na magdak kumapay man. Kinasarita nagpaymat kumasakbay anak itulag kayo. Ay, bigdo min sakit ng agpay sa anak ko. Diyak man amo, no apay nga imanugot akbat anak ikalay sa ni Franklin. Pagbabawyak unay ti panakikalay sa kwa na tatang. No kasta, masikog ka manan, Andrea Balasang ko. Wan nga rod na, napasarunan adagos ni Christine. Husto matkit di iti kasta mamaminsan ti panagaw-awir mo. Wana, nga marigatan nakmat nanang. Kasano, di nakmat pulos tulungan ni Franklin nga agaw-awir. Agraman dagiti trabaho dito'y balay. Awan pa'y kunana at tulungan nak. Bayam ta kasaritak tumanan ni Franklin Balasang ko. Sige man nanang, barang da kayo tidanggan na. No kasta nga daramid, ibagam laang ta umay ko awiran ti apo ko. Wano umay mulat ta itulod iti balay. Sige man nga rod nanang, kat agyaman naklaunay Awanan yaman na Balasang ko. Iso lang day tati amok ang maitulong ko kan ka. Lakay. Oh, apay ka di bakit? Kasla makun konsensya iti inaramid ta. Apa nang itulag kada Franklin kan Andrea. Makitak ngamin ti kasta unay arigat di manukang ta. Ay, di ka mo nagsakot, tikas na bakit? Nabayagan na ito panawan. Duan, ti anak na. Ito, ibagam kitin, ang makunkonsensya ka. Taim pilit tamutlaang ti anak takin ni Andrea. Nagaramid talaang iti pamuspusan, tapno agkalaysadan adagos, nga uray awan mo't napasamak kadakwada. Ayat talaang nga agbaliw kumati anak ta, gapo iti kinasadot kan kinamamartag na. Ang awan mo't lata. Awan mo ti makitak ang nagbaliwan na, nga uray ita taaddan anak da. Isumatlat ta nga iso. Kinapuno na bakit mabayag mo ito na sinsidiran na kiti konsensya. Gap siya. Gap niya lang tagtagari. Adda ditan. Agasawa dan. Addan anak na. Gusto lang masiguro tinaramit na. Ay, Lauro. Tulungan talatan ni Andrea ang mga awir ka nagitubeng. Kan tulungan tamatlangan ito ka nagitibas sapsapol. Ije balay na. May talangan ti kasayangatan nga aramidan ta ita. Anya nga itinaramid mo itinagmalam nito balay, ha? At lalaki man niya. Asino ito lalaki mo? Asino? Ibagam sa tagtagbatay! Awan ti lalaki, Franklin! Awan! Siguradum lang, Andrea. Siguradum lang. Aray ko! Ibatanak, Franklin! Masaksakitanak! Ibatanak! Ayop ka. Mamuwag lang na sino ti lalaki mo. Talaga patayin kayo! Oh, awatan dati kwarta, Andrea. Ni, ananwag day ta kwarta tatang. Idulin mo. Itigasta adaramatam. Imbagla nga igatang mo karagiti masapsapol diti balayo. Agyaman tata. Awanan yaman na balasan ko. Pasensya ka lang kumanitikas dyan ng ugalian di anak mo. Talagang sangawanan pa nagbalbaliw na. Tata,
Agam di kagdanag iya. Ikarik, tulungan da ka mang padakkel, kan mang paadal kadagiti anak yo. Sigurado ka ka din, iti day tapangedeng mo, Andrea. Wan nanang. Nabayagan a pinampanunot ko ti may papaniti da ito'y abanag. Katsi ka ang ngarod balasang ko. Makita kan mariknak mo, ti kastaunay arigat mo iti dan na ti anak mi. Iso adida ka ngarod labdan, no talaga adisidido kan nga agabrod. Agyaman ak nanang. Amok adiyo baybay ang dagiti anak ko. Iso nga ibatik pailaang idakada kayo. Awan ti parikot iti dayta, Andrea. Amo mi asaan mi amaartapan ti panang ipatag ti maysa nga ina. Ang namnamaam nga aywanan, kan ipatag mi ida iti nalablabas pay, ngam iti panang ipatag mo kadakwada, balasang ko. Banag apagyamanak unay nanang. Di kay madanagan. Tano bilang mapagasata na ka makaabroad, kanayo nagtumat ti umawag kada kayo. Addaken kadayta balasang ko. Namnamaam adimin to ipaidam kan kadagiti anak mo. Kat ulitak manan ti agkidaw iti pasensya. Gapo iti kasdi nga ug-ugalian ti anak mi. Pasensya ka lakuman. Talagan sa nga awan manaknakam day ti at tao. Awan anyaman na nanang. Talaga siguro akas tatibiyag. Iso siguro ti mako na agasat mi nga agasawa. Iso na lang ta talaga adjakon maanusan ti kasdi nga ugali ni Franklin. Iso talaga kayat kun ti umadayo. Iti kasta, maliklikak matan ti kanayon a panangkabil na kanyak. Bareng no isuntumatan ti pagnakman na balasang ko. Sapay ko mga rod takas tangag pa iso nanang. No talaga asan pa'y lang agbaliw. Diyak laamon, no anyan to ti pagbanagan ti relasyon mi nga agasawa, nanang. Jak manamo no apay akasjay ti kinapartak idi dagiti pasamak. Jak man laang nakapagkadkad apulos. Ti maysa siguro arason ko idi ket titawan ko. Dandaniak ngaminan ag 30 idi. Ket gapo siguro iti buteng ko asaan akon ang maasawaan, iso adya kon nakapagkadkad pay. Iso na laeng tadakkel matgayam abiddo ti panakikallaysak ni Franklin, gapo iti kasjay agalad na. Itna. Ita Miss F addaak dito'y Taiwan ang makitagtagkat. Diyak pa'y nagaw-awid manipod nagabrudak. Adamatan iti junior high dagiti dua nga anak ko. Kat planok ida apagturan dito'y Taiwan iti mabiit. Kayat kon ang makisina ka ni Franklin, gaputa kayat kumeten awaya-wayaan tinagbaetan mi adwa. Nang rona kat adamatan na sarakak alalaki nga iso tinakariknaak iti pudpunno a panagayat. Daytoy mantipadas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Andrea. Ken ka pagayam, Andrea. Panagdria. Panagkunak kat addaamin kin ka ti pangeddeng. Anya ngay ngarod no talaga asan ani Franklin ti lalaki aparakin ka. Karba ngam mo ti agayat ken paayat pagayam ko. Kasaritam anasayaat ni Franklin, iti kasta awan to ti agbalin aparikot iti nagbaetan nyo. Ipakaawat mo kenkwana ti amin, kasta metten kadagiti anak mo. Alakastan pagayam Andrea ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangal. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag.
Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagit ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Amegan, Manipud, Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin awatem pay man tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadag iti drama dito'y a programa. Kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan Amegan. May saak met kadag iti rinibo-ribo an ayat adumdumngeg kadag iti drama dito YouTube. Ket pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kinapudno na saan asyak, wino saan atibiyag ko ti pagtayakan ti inak istoryaan ita, no di ket tibiyag wino padas tinasinged agayem ko. Inpakadak matkit dikin kwa na ti panang isurat ko ket inmanugot mat daytoy. Kayat namat lang kano amang ngagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ti biyag na. Ket patsek ken mamatiak apakaadawan daytoy iti adal ken mangtadliwliwa kadag iti padami adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. No kasta, agayan ayat kayon iti dayja a Janwin, Alison? When Megan. Isumot lagaya makasla naragsak ka akanayon Ha? Blooming ka pa'y akanayon. Nakalawlawag tarupam. Ay na. In love ka man gaya man bes. Ang umnay. Kita ama, saan mo ko mga itad amin a panagayat kan panagtalak mo iti dayta lalaki. Ngamin, saan mo pa'y unay ng amam mo? Maawatam tumat siguro ti kayat ko asawa na Alison. When best. Kinapudno na, adalat tabutan ko. Nang runag at ada iti adayo ni John Wayne, gapo iti trabaho na. Ngam, sapay kumaa. Tadinan tumat aramiden tikas iti naramid ni Norman idi kanya. Sapay kumabes. Angam sigurado ka din iti riknam ken kwa na? Kayat ko asawan, talaga ka din nga isun ti kunkunada adawan? Ah? Mabalin siguro kasta best. Amangan ngamin no agaram iti sa bali no agpakiputak paylaang. Iso nga inaklon ko na dagos. Sayang mat no sa bali a babae iti mang tagikwaken kwa na best. Ada good news ko, babe. Oy, anya day ta babe? May sa kadag iti napili, amay destino di tabagyo. Oh, ay kat nasaya at ano kasta babe? Uy na, kanayon tanto nga kita. Mabalintan to pa yung tiyak din na. Anya? Isuntumot lang titurong na sana ya. Ah? Alawanan. No isuti ko nam di iso. Kailiw ka una yan, Alison. Magagaranak una yan ang mga rakop. Kan mangagakan ka. Ay sus, mangrugi ka man ako na akong Janwin. Pudno mo ti pagpagak. Numabalin lang kumaguyudok tal daw. Aramidag. Iti kasta, makita kan marakop kan, babe. Anya? Nakaado ka manan ako nak Janwin. Mala, asikaswam kit din dagiti rumbang nga asikaswam dita. Idi kasta, awan to ti agbalin a parikot, inton madanon ti pan nakai-transfer mo. Ay, makapaburyong matikas to eh. Kasla kayat ko ti rumwar awagak man kit din ni Alison. Awisag tarumwar kami. Ne, naglukon? Di namat sungbatan ti awag ko. Awagak pa'y man maminsan. Na, talaga di na sungbatan. Naglukon da dya babae. Ne, naka-online mat. I-chat ko man langan. Hello, Bes. Busy ka ka di?
Maburburi ngak ngamin. Rumwarta ko ma. Intag kape. Ada ita. Naisend kon. Nag-reply mo tadagos. Hello, Bes. Sorry ha. Kadwak ngamin ita ni Janwin. Adda kami dito'y mall. Agbuya kami iti sini. Bawi ak next time, okay? Text you later. Ay, nako. Isumat lagayam adi na sungsung-batan ti awag ko. Agkadwada man ang gayam iti dayja Janwin. Agmano ak, papa? Kasyan na ka di Diyos, iha. Agtugaw ka. Ha? Agtugaw ka. Ha? Agtugaw ka ko na. Kahit ka kasarita. Sige, papa. Sa dino ti nagkapuam. Narabyan ka man. Kwa, papa. Rimor kami ka ni Janwin. Nabayag kayo matan nga gayan ayat saan ka di. Wen, papa. Kinapudno na. Umada ni manan ti anniversary mi. Kat panggap mi ti ag out of town. Apay no yung bagamon kini Janwin. Tadumanon dan. Iti kasta. Mapagsasaritaan matan. Ti panagkalay sayo. Kwa, papa. Panagkunak kat nauston kayo matan iti tawan. Malaksid iti layta. At damat na natalgit at trabaho yo. Panyapay trabaho yo. Panyapay lang ti ururayan nyo. Mapapanan ti tawan niya. Saan niya? Saan kayon nga umububing? Kinapudno na. Saan mi pa'y napagsaritaan day tabanag, papa? Anya? Ngam di kay matanagan. Ibagak to ka ni Janwin day tabanag, papa. Rumpang na lang. Ngamin. Naalas sa kita ti lalaki kin babae. Ngagdenden na asan pa yan nagkalaysa. Laysa. Papa. So payagpada kayo ati adal. Anyan tulayan nga iti kunayan nagititata o makamam mo. Ken makakikita kata kayo. Nangruna kata kami anagan nakyo. Isong ibagam kini Janwin. Tagkalaysa kayon iti kabitan a panawen. Megan iha, sigamat gayam. Kunakit din no nagsubli ni Allison. No kasta awan ni Allison, anti? Awan iha, kapanpanaw na lang. Sinukon ni Janwin. Ag out of town da ka no. Apay, saan ka diyan nag-text kan ka? Ay, kwanti. Kinapudno na, jak na ibagakin kwa na dumagasak ita dito'y balayo. Ti amok ngamin kat saan arumwar. Ay, kat umo nagkapay iha. Umay ka, tagkapi-kapay. Saan na nanti? Inton maminsan tulangan. Adapi ngamin napatag apapanak. Kasta ka di? Wananti, agsubliak tulangan inton sumangpat ni Allison. Ala, sikati makaam mo, iha. Sige, anti. Patuloy akon. Sige, iha. Happy anniversary, babe. Happy anniversary, mat, babe. Dua tawan tamatan nga gayan ayat ita. Wan nga ron. Nagbital daw sana ya. Kasla ka ano lang hindi agar aramak pailangkan ka. Kunak nga ron na awan namnamak idikan ka. Ang nagasatak. Tasyak tinaklon mo. Kaya't agyaman ak unay ti pamatag. Ken panakawat nga ipapay mo kanya. Idilas untid tuwatawan, babe. Awan na nyaman na, babe. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Among dayta. Ba nagapagyamyamanak iti kasta unay, Allison? Allison? Janwin? Aday bagang? Apay nagkalaysatan. Iti kasta, agdan natan kas pudpud no nga gasawa. Pasensya kan. Ngamawan pa yung umdas ng ornong ko. Para iti day tabanag. Janwin, saan ba taparikot dayta? Siya kung timakamo iti amin na magastos. No lakit dita umanugot ka nga kalaysatan. Nakababayin matkan ka ha. Siyak kirong ba nga gastos? Tasak ti lalaki. Sana bale. Manibot ida. Agur ornong nga ron, babe. Babe.
John Wayne. Uwan. Ikarik na ita. Umay ka man kiti. Nakapimpintas na talaga to'y nobyak. Makapamauyong ti kinapintas mo. John Wayne. I love you, Allison. I love you too, John Wayne. At kamat kayam upload ni Allison. Nagpintas na gito'y aladawan. Hagmawan. Hagbagay dalaunay ka ni John Wayne. Dua atawan matan ti relasyon da. Di na pailangaron agkalaysa. Iti kasta, maandaan kami matan iti apo ko. Bumakbaket kan lumakla kay ikamin ka ni Roberto. Iso anas kan la nga agpamilyamat kumantika kay Suna nga anak mi. Panagkunakkat na singpat mat ni John Wayne. Awan mat ti makita ka madi nga ugali na. Oh, Allison iha, ada ka matan. Kunak man no inton bigat pa iti panagawi diyo. Agmano ak mama. Kasya na ka ti Diyos, iha. Buy-buyaag man na gito'y ladawan niyo ka ni John Wayne iti Facebook. Nagpintas ti panakaala na. Bagay kayo iti nobyo, iha. Apay no, mama, apay akas na naliday ka, iha. Kan apay ngagmay-may sa kasimbangpet. Sa dino tayan tinobyom, apay. Ada ka di manan saan nyo ang nagkinaawatan ka ni John Wayne? Kwa mama, awan. O sige, panawan kayon dito'y. Nabanog ang iti biyahe. Kaya't konti agin na. Allison, iha. Awan ng mga pagdanagan nyo, mama. Okay, aklaang. Ne. Kanya nga tati mapaspasa, makiti anak ko. Naidarasa, mati pa nag-awit da. Kan, apayakas lang naliday, mati anak ko. Ay, amangan no nagapadaman ka ni John Wayne. Bay aklatan. Mamati ak ama urnos tumatlaan, no anyaman ti saan da nagkinawatan. Agpudno ka man kanyak, Allison? Anya ti pudnok kan ka, Megan. Bes, itay pa'y adi ka matagtagari. Adda ka di parikot? Awan mat best. Makapaikawa mo ti kinaulimak mo agman maneho. San ka matasigo da kasta Tila madmadlaw mo mat, Megan. Kabisado kan, Allison. Amok nga da parikot mo. Ibagam na niya dayta. Iti kasta, malaganan mo tirik nam. Si sasagana ak adom ngagbes. Awan kunak mat. Jak mamati nga awan. Ni ka di John Wayne? Apay, anya tinaramid day dya lalaki kin ka, ha? Hibagam ko ma. Iti kasta sa anak nga agpugpug tulatan. Megan. Kunak tupay ka. Saan ka makapaglibak kanyak, Allison? Apay ka di, ha? Anya ti parikot. Nagapa kayo ka di? Damay sa Facebook account ni John Wayne. Kat nabasa kami lagi ti kalukwan nga aramidan na. Ano ang babae ti kachat na iti dayjay nga account. Iti imbagak kan kwa na. Isupay ti andaganas na mga ipagagagsina kami. Anya? When Megan, agsina kami kanon. Kaputaman na kibiyangak kano a klase ti babae. Ti awanan bain a lalaki. Kunakit din no nasingpat, ngam saan matgayam? Saan lang nga dayta?
Anapay nakita ka resibo ti hotel, iti wallet na. Anya? Tsaka mo ti aramidak best. Mariribo ka na kunay. Nagsakit. Nagdagsag ti barukong ko. Kasladya kon kabalan nga ito, nanti sakit marikrik na. Amelia. Yeah. Apay, Roberto. Kaslada birbiro kam. Ni Alison. Sa dinoten na. Adamat iti silid na. Apay ka di. Nakasaritam ka din. May papatiti anya, Roberto. Nadlaw ko ngamin ti kinaulimag na. Katagiti na palpalabas nga daw. Saan ba tasigot na kasya ni Alison? At ang samat parikutan ta. Ay, nadlaw ko matday ta, Roberto. Dinamag ko na niya ti parikot na. Ngam, kuna namat nga awan. Nabannog ka nula ang iti trabaho. Isu akas jay. Mamati ka ka di akasta, Amelia. Ha? Dakil tahatap ko nga adtamanan madingay na ramid ni John Wayne. Roberto. Saan nga pupuk lang iti silid na ti anak ta? Nawan kalukwan nga naramid na iti lalaki. Ha? Nukas jay asan ang matagdagarit anak ta. Amuklatan anagapa damanen. Nang damanen. Nangruna nukas tagagbaymay sa iti silid na. Kas makita man, awan ni John Wayne. Manon nga aldaw, asan nga'y may dito balay. Bayam, nakasaritak tumanan ni Alison, Roberto. Apay ano asino pa'y ti agay ayat itinapod no. Katiso pa'y ti kanayo na masaksakitan. Apay akas na maulit man ang tinapasamak kada kami di ka ni Norman. Nagsakit. Nagsama panunutan. Kastay ka niya talaga tigasat ko. May papankanayat. Ipapay ko matami na kabalak. Tapno may pakitak tinapod no panagayat ko. Mapayakas na pakurangan pa ilang ni John Wayne. Apay. Alison, iha. Lugtam ko matiri daw. Pag-aasim. Kasarita na kami ni Papam. Alison, lukatam da ito eh. Dangganda kami kumaman. Bye-bye, andak pailaan ko, mama, papa. Kayat ko tiyag may maysa. Ngam, iha. Didak pa kadanagan. Okay, Alison, aklaan. pag kumaratang kanti ulom. Luktam da ito eh. Kunak may. Papa, please. Kayat ko tiyag may maysa. Ikandak ko maitigundaway nga agpanunod. Please. Ay, grabe mat day ta, Janwin. Jak matukod a panunutan. Grabe mat gayam ti panangluko na kin ka. Megan. Awanan ba inde dya lalaki? Awanan modo? Agasem? Si kapay gayam ti makakaadda amang baybayad kadagiti bills tunggal rumar kayo. Ultimo panggas na si kapay ti agbaybayad. Nagpuskul mo't ti rupa na. Ana? Kinapudno na. Itilas unti duatawan a relasyon mi. Saan mi? Saan lang anam na minsan? Uno nam namin dua. No dikat namin adun adaras anatiliwak. Wak. Iti mo. Tumaw dawat pa'y mat iti pasensya. Agkarkarya din nantun ulitan. Ngam, ulitan na matlat ang aramidan. Ay, okat. Anya ti plano mi tabes. Ay, tsaka mo, best. Kaya't kunti makiwin na suwasken ko na. Ngam kasladyak mat kamaalan. Ngamin, ay ayat agunay ni John Wayne. Nga uray agdadata aluklukwan na kan, kasta ka di? Anya nga tanoy kak pa iti maudi akong daway. Bes, di ka kumamot agbalin a martir. Saan lang ani Janwin ti lalaki dito'y lubong? Napintas ka mata. Ado ti lalaki nga gusto ken ka. Kasyam kumamot ti bagim. Megan.
Jak amo no niya ti ibagaken ka. Ang anyangay nga rod kat si kamat ti masaknan, narigat mo't adiktaran ka. Bagim day ta bes. Iso si nga rod ti makamong agdesisyon. Kat sapay ko ma, taawan to ti pagbabawyam inton mauding aldaw. No kasta, okay kayon gini Janwin, iha? Wen, papa. Asayat mo't nga ron no kasta. Kung naglakid din sana na marunos ti may papan nga na kayo. Day tamat nga rod ti amok, papa. Ngam nagkarimat ni John Wayne nga agbalbaliwan. Kat di nanton sublian pa iti agbabae. Iha, di mo kumaitad amin na panagayat kan panagtalag mo kini Janwin. Mangibati ka pa tayo, iti para iti pagim. Papa, Nasayat mo't nagbalbaliwan tinobyo. Ngayon kunak, imposible mapasamak deta. anya. Isang itapay lang, sa kanamon dagiti mabali na mapasamak. Saan masamak? Saan mo't kiti nga amin? Ngam adda dagiti babaero, ana itulangan kadakwano ti kasta nga ugali. Inarami ta na biso tag babae. Apay, di mo ayaan mo at ipanagbabae kat maiyaring iti may sa asakit asaanan ang maagasan? Papa, Ang sabay ko ma, to sana kasta ni Janwin. Ngayon gayam, imbagam ka din kenkwana at imbagakin ka. wen, papa. Iiso na lang ta, awan kanupay urnong na. Agurnong kanupay, iti kasta, adagastusan mi nga agkalaysa. Kitam? Makitam na ta pa nagrasrason na? No talagang ay ayatan na ka, kat interesado ang mangikalay sa kin ka, mga rabid iti pamuspusan. Papa, Ibagam tuman, tagsarita kami tinopyo. Saan ngagbaling kanyak ti kasta? nagkarika di mo ulitan pa iti agbabae. Nga manyaman ang daytoy nga inarabid mo, John Wayne. Alison. Anyaman ang daytoy ang resibo ang nakita kiti wallet mo, ha? Kat doa pa'y gayam ti cellphone mo. Kat nagaramit ka man iti baro a Facebook account mo. Agasan man nagita kinaado ti babaya ka chat mo. Saan lang nga dayta? Ada pa'y lamo-lamo aladawan nga isisend mo kadag iti babae. Talaga ka di ka nagbalbaliw, ha? Apay nga min apakibiyangam amin dagiti kagawa, Alison. Di mo ko mga min pakibiyangan dagiti abanag. Apay, Janwin. Apay, akas to'y ti araramidam kanyak. Anya na unay ti basol ko kan ka. Araramidag mati amin. Tapno agbayag ti relasyon ta. Ngamsi ka matamis mo ti mang daddadaal. No namin ano ka na pinakawan. Ngam ulit-ulit ang matlata. Nagdrama ka man ako na akong Alison. Nawaya ka mangisina kanyak no rita ti kayat mo. Jack kayat ti adu a drama. Awanan ka itibayin. Namagklan ka, babaero. Awan pa nakakontento iti may sa babae. Ay kat, basol mo ah. Amom lang aro na kastuyak. Ngam sublia-sublian nakpay lang. Janwin. Jack man na mo. Ay-ayatan ka mat iti kunak. Ay ngam pasensya ka na. Ngamin, talaga Jack makontento kan ka. Kaya no nauma kan. O, agsina ka na. Janwin. Wen, agsina tan Alison. Panag ko na, kat awan ti papananda ito yung relasyon ta. Ken may isa, awan plano ang mangikalay sa kan ka. Nawatam. Gusto ko man day ta panagsangsangit mo, Vince. Kita mo, limlimtagan dagita matam. Megan. Saan narumbang asangitam tikas siya lalaki? Saan lang ani Janwin ti lalaki dito'y lubong kunak manan? Adupay ti masarakam dita, mas natataar ka na singsingpat. Patsak ang makabiro kan tumat lang iti lalaki ang mga iwan kan mangipatagken ka iti napudno.
Panagrik na katawanan ganas kong agbiag. Anya? Hoy, anya ka kadi Alison. Di ka kumamat agsaw iti kasta. Laglagi pa nga adu kami amang ipatpatagken ka. Nagsakit, Megan. Sobra sakit. Nuamumla ko mano kasano ti kinasakit na. Inayat ko ni John Wayne. Ngambali wala akla ang gayam kan kwa na. Kasla madudog ti puso kiti sakit na. Tiyaksan ka maalan na ito yamarikrik na. Di mo itulok ang madadaal ti biyag mo gapulang iti dayja lalaki, bes. Saan mo deserve dayta? Ipakitam kit di anapigsa ka. Ipakitam alumaban ka. Ipakitam akabaalam ti agbiag nga uray awanan ni John Wayne. Dayta ti kasayatan nga aramidem, Alison. Miss F. Adda mabalin ti pamilya da Alison. Magatang ken maala na amin akay kayat na. Nasingpet dagiti naganak ken kuana. Di adal, napintas, nagaget, nasingpet ken adaan prinsipyo abalasang. Agmay maysa nga anak. Panagkunak ket adda aminan ken kuana aberberukan ti maysa a lalaki. Isu nalaeng taagpada kami met nga awan makuna agasat na maipapan ken ayat. Aging gaita ket agpada kami paylaang abalasang. Adda kami ita dito Spain nga agtrab-trabaho. Panawan tulaangan siguro ti makaibaga no addan tuman lalaki a masarakan mi amang ipaay iti napudpudno nga ayat. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Megan. Ken ka pagayam Megan. Sapay kuma ta iti kaaddayo iti adayo, masarakan ti gayam mo ti linak ken kapya iti kaunggan ti puso na, ket aglunit ti nasugatan a puso na. Mamatiak, nga iti saan nga agbayag ket masarakan nan tumetlaeng ti lalaki, nga agayat ken kuana iti napudno, nga isunto ti mangitungpal ken kuana iti altar. Kastamatan ken ka pagayam Megan. Nagasat ni Alison, gaputa at dagayam na akasken ka akanayon amang palpalagip ken mangipatpatag ken kuana. Kadag iti amin a babae a makapadpadas iti kastoy a sitwasyon, saan nyo ko mga itulok ti kastoy a pasamak, saan kayo ko mga agpakamartir. Ngamin, ti babae katrumbang nalaang a respetuan ken ayaten iti napudno. You deserve much better ako nada iti English. Alakastan pagayam Megan, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.